Хальхи ҫыхӑну хатӗрӗсем тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва пуҫлӑхсем патне тӳрремӗн ҫитерме май параҫҫӗ. Вӑл шутра Чӑваш Ен ертӳҫине те. Ҫавна май Олег Николаев социаллӑ тытӑмра тӳрӗ лини ирттерчӗ. Халӑха ытларах мӗн пӑшӑрхантарни пирки Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Тӳрӗ эфир сехет ҫурӑ майлӑ пычӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи чылай ҫивӗч ыйтӑва хуравлама ӗлкӗрчӗ. Черет ҫитменнисене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ, вӗсене яваплӑ ведомствӑсенче пӑхса тухӗҫ. Тӗп ыйтусенчен пӗри вӑл вӗренӳ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ. Паянхи куна тӗп хулара пурӑнакан ҫынсене шкулсем ҫителӗксӗр пулни пӑшӑрхантарать. Сӑмахран, иккӗмӗш сменӑра хальхи вӑхӑтра 8000 ытла ача вӗренет. Муниципалитетсенче ҫавӑн пекех шкулсем юхӑннӑ. Вӗсене ҫӗнетесси тепӗр ыйту. Уйрӑммӑн илсен тӗп хулари Лента, Садовый, Университет микрорайонӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене ҫак ыйту канӑҫ памасть. Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, чылай ҫӗрте шкул строительстви кӑҫал пуҫланмалла. Финская долина микрорайонта вара проектпа смета документацине хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗсем тума тата 50 процентран ытла юхӑннӑ шкулсене юсама кӑҫал Пӗр миллиард та 300 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗ ҫавӑн пекех Шупашкар, Ҫӗрпӳ тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи шкул ыйтӑвне татса памалла. Ача сачӗсене ҫӗнетессине те тимлӗҫ. Ку енӗпе 800 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Тӳрӗ линие ҫавӑн пекех шӑплӑх сехечӗ пирки ыйтса яракан нумай. Ӑна нумай хваттерлӗ ҫуртсенче 13 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен ҫирӗплетме сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Енре паян нумай ачаллӑ 16 пин ҫемьен ҫӗр лаптӑкӗ илме ирӗк пур. Вӗсенчен ҫуррин ыйтӑвне тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Анчах та патшалӑх панӑ лаптӑксенче коммуникаци ҫукки хумхантарать. Олег Николаев ашшӗ-амӑшне хастартарах пӗрле хутшӑнса ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Хальхи вӑхӑтра 3 000 лаптӑка мӗн кирлипе тивӗҫтернӗ. Ыттисем патне шыв, газ тата электричество ҫитерме сахалтан та 2 миллиард та 800 миллион тенкӗ кирлӗ. Енчен те лаптӑкра ҫурт-йӗр хӑпартас текенсен йышӗ пысӑк пулсан инженери тытӑмне ҫитерессине тӳрех пӑхса тухӑпӑр, терӗ вӑл. Унсӑрӑн патшалӑх укҫи ахалех сая кайма пултарать. Унсӑр пуҫне халӗ ҫӗр лаптӑкӗ вырӑнне ҫурт-йӗр сертификачӗ парассипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ ашшӗ-амӑшне пурӑнмалли кӗтес ыйтӑвне хӑйсене кирлӗ пек татса пама пулӑшмалла. Ҫынсем тӑратнӑ ыйтусем пире, паллах, паянхи кун вӗсене мӗн хумхантарни пирки, вӗсен хӑйсен пурнӑҫӗнче мӗнле ыйтусем пурри пирки, мӗнле чӑрмавсем вӗсен пурнӑҫӗнче паянхи кун чӑрмавсем кӳрсе вӗсен пурнӑҫне пӑсса пынӑ пирки эпир ҫавна пӗлме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи тӳрӗ эфира хатӗрленӗ май пирӗн патне пӗр пин те 500 ытла ыйту килчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесемпе ҫыхӑннӑ тепӗр ыйту тӗп хулара пурӑнакан Оксанӑран пулчӗ. Унӑн пилӗк ача. Хваттер черетӗнче тӑраканскер паянхи кун та ӑна тивӗҫеймен. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак категорие кӗрекенсем валли кӑҫал 110 миллион тенкӗ пӑхса хунине палӑртрӗ. Вӑл шутра тӗп хула администрацийӗ 15 хваттер туянма хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫатракасси ялӗнче пурӑнакансен вара шыв ҫук. Тӗрӗссипе, ку вӑл чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Кашни виҫҫӗмӗшӗ шывпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑх пирки пӗлтерет. Олег Николаев проектпа смета документацине ҫӗнӗлӗх кӗртмелли ҫинчен каларӗ. Республикипе те ку ыйтӑва тимлӗхсӗр хӑвармастпӑр терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.